Ini kita yang bikin slime. Ada yang namanya Riri, pikiran telanjang. Dan juga Jaki. Ayo nih berdua nih. Nah, ini yang buat slime. Ih. Ayo kita juga daker. Kalau nggak jadi kita bohongin orang dong. Pertama kita bikin bahan-bahannya sampo, lem uhu, sama sunlight. Nah ini yang udah dicampurin, tinggal kita aduk. Ini lem uhunya sedikit lebih keras. Udah harus potong-potong lem uhunya. Keras banget. Jangan bro. Ya demam. Ini yang buat slime. Nah kalau udah tercampur semua, kita masukin kulkas. Yuk kita masukin kulkas. Berhentiin dulu, berhentiin. Saya nggak berhentiin. Oke, iklannya, slime-nya cuman kita gituin 10 menit. Berhentiin.